Нюрба Октябрьска нехилегер гусюблюй дехтарейны дехтара. Алохтоактор нехилегтеры тэмитэ сюз тёрдон сылын. Нюрба сопкостерли бите алтон, онна бокса көрюнгэ веске бите алтон сылларын білет дехтара. Букемге күстэх бәлемнэни хамсахынлара сағаланнылар нехилегене бусы устата алтон үтю жыланы ситарийға. Бу хамсахыны нехилег коча итчата, общественный тюмсюте, ыңры тахарын көлюр. Хас бирди бұл аннаму түлі сеппетін үтю жылы чорауна бігергетені хехтэх, онна эстафета курдук бәрелер. Чорауна ан бастықынан жылур төлбаға тұттардылар. 2017 сылғы октябрьска нехилегер спорт сылын билер биттерен, бұл манна дағатан онна бокса түріктемете алтон сылынан төлбелер иккердыларгар кығыны спортагиады ғытылынна, кыйлағынан бек жәуле төлбете болла. Бұл чорауын хилы хорға дем боланын, именно бұл нюрбаға қос алтон хылыған алтон өте жылынан ұруққа ден хылылақ. Чорауны бұл төлбе 15 күн өр қырыта бейір өте жылынан ұруқтақ. Өте әлбаға үккен өте төрдудан ұруын әп, оны маңы ғылавына әкені қарсқа түйерен, отчеттан еқтақ.